Poila wo hambai, tini yo rao ma phailaimo ni karon khe bo se. Duita agenda no tui ye, keha khe number one khe chini illegal migrant, je Myanmar and Bangladesh ni phai ye India wo je hahphainai rao no deport khe man mi tui ye je Home Minister ni hoite wo order phaimo, 1 month ni bsing yo abo brang no identify khe ye brang no deport khe ma. Abo ni issue, khe tre keha issue khe chini Gumoti district ni DM Torit Kanti Chakma, je chini Maharaj ni bai Maharaj no bung saohna ya khe ye, bung je bini negligence, abo no tui ye. Khe khe je nai tongnai joto takhu rao no ang media ni through te wo ang sa nai ou, je lai thanngnai yo chini Home Minister ni hoite yo, Bharat ni Honourable Home Minister ni je order, je India wo bahut phathar ni phai ye, boro illegal babe je tongphaimo, specially Myanmar and Bangladesh ni phainai rao, abo rao no identify khe ye, brao no deport khe man bo ye je sakhlaimo, notification karemo, abo no chung chini hoite wo, chung betha khe as a Tripura ni citizen, India ni citizen ebong Tripura ni origin ong ye chung sa nai ou, chung bari khe khakchangmo sa ou chini Home Minister no, bini je decision, abo no chung absolutely mane support khe ou, akhe welcome janai ou. Khe kha bai chung betha khe ham ou, khe bini decision mote wo tini yo somosto Bharat borso wo abo dei khe no haba la ye tong ou. Are pho chung practically je nuhmo, asuh kaham khe ye sorkari babe bo no seriously bo matter no take up khe yan bo ye chung sa nai ou. Ma ong khe recently chini ro Kanchanpur wo Phalgunjoy para wo ekta asset khe ma hing ye je khemo ni zaga wo chung recently Bangladesh ni illegal babe je phainai rao, brao no chung identify khe ha, chini ro ni local ni media ni maidhyome wo, ebong police ni yak wo abo yaphai ye pori ha. Khe abo dei khe bahut bangma brouh tre identify khe yama tini yo Tripura rajyo wo chung tongphaimo si ou. Are pho sorkari babe wo taoh jora wo asuh besi identify khe mai yamo chung failure dei khe brao ni activity yo chung nuh ou. Are ong bai chung sa naimo khe bo se, je public rao se asuh bo no haba la tong ha hing khe, sorkar tre bo no kaham khe seriously bo no, bo issue no take up khe nai nang ou. Abo ya khe ma hing khe phathar ni phai ye, boro illegal babe phai ye, Tripura rajyo phongthou, je kuno rajyo phongthou, jodi phai ye tong ha sing khe, aro ni jara origin, brao ni upor wo onek otyachar ong, human trafficking, bibhinno economically, socio economic impact ong ou. Abo ni bai ye chung sani naimo khe bo se, jara je origin tongnai rao no se chung sorkari ni sujug subida asuh ripai mai ya ong tongmo zaga wo. Phathar ni phai ye ro illegal babe tong ha sing khe, chung bsuh le ripai mai nai. Abo dei khe chini brouh rao je zaga wo chini zaga jomin, bibhinno chung bai se, chung je taoh wo seihlaima tongmo ni jora wo, tre phathar ni brouh hajar hajar lokho lokho brouh bo dei phai ya tong sing khe, chung odur bobisot wo chini future wo kma ong nai. Chung jara origin rao ni obosta bukti zaga souh nai. Abo ni bai sorkar no chung koi ou, sorkar no chung request khe ou, bo central government ni je decision no seriously bo no take up khe ni ongthou, ebong bo no properly ebong purely bo no samung tang ni ongthou, abo no chung bises khe chung request khe ou. Khe tre thaiha kau khe chini lai thanngnai yo District Magistrate and Collector, DM Gumoti ni DM chini Torit Kanti Chakma, IAS officer, bung je chini Maharaj bai khe bar bar mane telephone ni maidhyome wo bung no message pho ri ha, kau pho bung bai salai pho nai ha, are pho bung no deny khe, even bung thanng ye malai ni himmot porjonto wo bung no jebabe misbehave khemo, abo khub chaya. Ma hing khe ekjon IAS officer bung si ou, je service rule of ma tong, bung abo si ou, chini slái yo bung kaham khe si ou hing chung samai ou. Khe abo deima, bung je misbehave khemo, abo sida wo bung law ni matter no bung sida wo brekhe bung abo dei khe keha respected brouh no, bo ha ni keha khub respected Tripura rajyo ni keha raja ni bongsodor ong ye keha, joto bai sini tongmo brouh, plus bung public representative, elected member. Khe bo, bodeima ekjon bekti no bung brekhe sadharon bekti rao no dinai khem dei khe bung khemai, abo khub chaya. Abo bai Torit Kanti ni sahka wo korakori action lanai nangnai. Abo no chung joto Tipra Motha as a party ni represent ong ye chung pho bo kau tuisa ou, khorang tuisa ou, bung no suspend khe nai nangnai. Ebong bodei khe jate onnaino tre officer rao pho bodeima misbehave ma khe yag nai. Tripura rajyo onekta zaga wo, chung nuh ou je, specially jara ADC yo samung tangnai, jara representative, public representative rao no bibhinno office rao wo dinai khemo rao, even Dak Bangla rao pho abo dei kheno chung no zaga ri yag ou, bibhinno rest house rao pho chung no zaga ri yag ou, office wo pho chung no respect ri yag ou. Khe bodei khe jate ong ya ong thou, jara officer, officer ni daityo no palon khe nai, brao ni responsibility tong ou, ebong rules wo brao no kaham khe samo tong ou, abo joto abo rules no mani ye chole nang. Abo no ang sa nai ou, aro mi ekjon bekti, bung asuh sikhito, uccho porjai ni keha sikhito chrai ong ye, bung ekjon DM, district magistrate keha, district ni keha top level ni officer ong tong ye, bung bodeima bebohar khemai yag nai. Ma hing khe public ni service wo bung pho samung tang se, ebong government ni servant se bung. Abo bai government ni servant jehetu bung government ni representative, public representative no bung bono respect khe nai nangnai, abo bung si nai nangnai, in future wo abo no chung sa nai ou. Khe hing khe taiphuh samo chini Tripura rajyo wo je illegal babe je migrant khe ye bohot brouh chung din din mai ye tong. Even border chung fencing khe tong, spon bai fencing khe mi. Ang question khe nai ou, sudu extremist rao bai de border fencing ou? Jara illegal babe boro hahphainai rao, intruder rao, brao bai kuno fencing kroi de, brao bai kuno legal action lanma kroi de, brao din din ha tongphai ou, lokho lokho brouh ha tongphai ou, border hat khe tong ou, bazar khe tong ou, abo dei no brao aram khe hahphai mai ou, documents tang ou. Khe tre the kau ro chung sathai klái mi khe je khobor ni maidyome chung je simo, je Purnalal Chakma, bung Bangladesh ni basinda, bung Tripura rajyo wo Bangladeshi rao no intruder khe nai mai, illegal migrant no bung sujug ri nai mai, bibhinno document snam ye, bung jebabe boro wo Tripura rajyo wo bung onek illegal Bangladeshi rao no ro wo je tui ye, bung abo dei khe kagoj potro khe ye rimo, abo properly investigation khe nai dorkar, ebong Purnalal Chakma no abo immediately arrest khe nai dorkar. Bung je thing pho tongthou, Bangladesh pho tongthou, India pho tongthou. Ma hing khe bo bung chini deshdrohi ni samung, bini je illegal samung, abo no chung mani lamai ya, kuno mote as a Tripura ni citizen, ebong Tripura ni basinda ye Bharatborsho ni citizen ni hisab wo chung bo no deny khe ou, karon hing khe chung ro Tripura rajyo chotto ekta rajyo wo chung asuh population ong tha, taoh wo chung sai lamai ya, ro ni origin, jara ro ni purbo purush theke ksong ksong chung ro je tongsa phainai, ro ni ha ni bsa rao khe chung tini yo deprive tong ou. Chung phathar ni brouh no sroh de chung noroi muisao tongnai. Chung ki ro ni ha ni bsa rao ye chini odhikar no saing ye chung tini chini mai manma no ponto chung mai ya. Othocho phathar ni brouh phai ye ro sujug subida la ou, chung khe bonchito ong tong ou. Ang bai ye jara origin je kuno community phongthou, je kuno dhormo bholambi phongthou, bra je kuno somproday phongthou, chung siyanai nangnai, chung oikko thangha khe ma onglai nai. Karon hing khe chung bo chini asuh burden no chung yachak mai ya. Bohot bosor skang chi yo, 1951 theke 61, 71, bibhinno somoi ro lokho lokho brouh Bangladeshi haphaimo ni karon no tini yo chung bo obosta ong. Abo ro ha ni bsa rao bsuh pocha, chung hoi ma tong ha. Abo jara mai nai rao sinai, ami chao chung Tiprasa rao, ro ni jara origin rao, tini yo chung pahar onchol wo lama kroi, tui kroi, chánma ni kaham kroi, school kaham kroi, current kroi, bodei khe chung obosta ongma tongmo, kma bai ma tong mi. Jara phathar ni phainai khebu ro luxurious khe entertain khe tongnai, ro ni origin rao khebu deprive ong ye din din chung tha chau ye chánma ni mai ma chá ya khe ong tongnaima bohot tong ou taoh. Bandarima deima area rao wo taoh mai ma chá ya. Sorkar abo no si de si, chini thing yo as a public representative hisabe chini thing yo khobor phai ou, ebong chung brao no chubachu khe ma tong ou chini torof theke. Kintu keha pho abo no bichar khe nai ya. Mang bo brao tini mai ma chá ya ong tong ou. Hingmo le phathar ni brouh rao boro chini chába panda no se ye cháphai. Abo dei khe mari no chung boro ni obosta chung taoh wo chaya ruh chaya ruh ma tong ou, akhe chung ha ni bsa rao ro kma thanngmani obosta ong tong ou. Ang bo ye chini surokshit, chini bobisot, chini future, bo ye chung bo kau sa ya, ebong jara bodeima duskritikari, jara bono samung tang ye tongnai, Purnolal Chakma ni against o korakori action lanai nangnai, abo deima Purnolal Chakma deima hajar brouh tongnai, abo je illegal rao no sujug rinai rao tongnai, abo rao no pho identify khe man bo ye ang bo media ni maidyome wo joto no siri ni nai ou, akhe joto no tre waiha hambai janai ou. Hambai, thank you.